Venez vous perdre, mes petits prêcheurs de mystère, parmi les ombres et les lumières du labyrinthe de sensations surnaturelles. Comme à la frontière du jour et de la nuit, quand les cendres du roc s'étendent et embrasent les ondes de la folie. Et s'il était un univers fait de songes vivants, légers comme l'air, flottant au gré des vents et des mélodies, la caresse onirique, mes tendres annonciateurs des fins des mondes, d'une musique née du silence des étoiles, les yeux perdus dans l'infini. À la beauté des grands espaces de vide, gravés dans le marbre millénaire, comme si tout à l'avance était écrit. Je vous l'avais bien dit, mes précieux prédicateurs d'un jour meilleur, que Pharrell me nous l'avait dit. Comme s'il n'y avait pas la place entre les creux de Capharnaüm pour laisser une trace dans la furieuse folie des hommes. Comme si l'on pouvait s'aventurer à se laisser porter au-delà du fracas des mondes pour se nourrir l'âme à l'ombre protectrice des rêves d'une guitare qui ne voudrait plus jamais toucher la terre. Tout juste flirter avec la surface des sphères portée par les délicats roulements de tonnerre de la batterie et le grondement sourd de la basse, élevé par la grâce des envolées des voix emmêlées, enlacées comme quand on fait l'amour, comme si plus rien de sale ne pouvait exister autour. Pharrell m'avait-il raison, ou bien sommes-nous à notre tour enfermés dans les passions sans fond de la fausse prophétie d'un fou? Qu'importe la froide réalité du monde des hommes, par la violence des ondes, au nom du rock et de la folie, laissez-vous planer comme des ombres in the hollows of Capharnaüm, porter en vérité par le son de Pharrell me prophétie.